Ko te haki mā tēnā kua tū i tēnei te reihi 27 ngā tāne 19 tau me raro iho te pakeke, takitahi 250 mita. Kei te ara tuarua te Kura Kaupapa Māori o Te Ōrini, tuarua te Kura Kaupapa Māori o Te Pihipihinga Kākano Mai, Tuawhā, Te Kura Kaupapa Māori o Wairarapa, Te Wharekura o Maniapoto, Te Kuarua, Kura Tuarua o Rāhui Pōkeka, Te Kauwhata College, Opononi Area School, Napier Boys High School me St Patrick's College, Silverstream kei te ara tuangahuru. Arā, kua rewa ngā haki e rua, te haki pango me te haki whero. Tohu ana te haki pango, whakamuri engari kua tū te haki kākāriki. Kei te kite i te rere o te wai, te hūkere o ngā tāne. Ara tua ngahuru, Javan tērā. Anei te whiringa whānui whakamutunga mō ngā tama i raro iho i te 19. I a rātou ka tae ki te haurua o te reihi. Ko te ara tuaono, te kura tuarua o Rāhui Pōkeka, Jai Tau taku mōhio te ingo, tōna ingoa. Hūkere ana. Kei te kite i te, te tetē o ngā niho. Kanohi kai mātārae. Kare kore e rongo ana i te ngau o ngā pūkahukahu. Arā, kei waho rā te ara tuaiwa nō Napier Boys High School, ko te Manako. I tae tuarua mai. Anei tā tātou whakaihuwaka mō te whiringa whānui. Tuawhā, Jai Tau, te kura tuarua o Rāhui Pōkeka. Āhua pātahi te tīmata o te reihi, ko te ara tuarima me te ara tuaono pea. I a rātou ka haere tonu, ka tino māwehe atu te ara tuaono. Whakaatu ana i ana kura huna te āhua nei. Tana rautaki. Tana, tana taera. Anei ngā whakaputanga, tuatahi te ara tuaono, Jai Tau, tuarua, te ara tuaiwa, te manako totoru, Javan Hunt i te ara tuangahuru, Hōnore Uluwhonua, Rāniera Huntley, Tūtere Moana, Tamakehu i te ara tuawhā ka tuaono.